Okay, so you can see this problem, that is find Ix in the circuit using nodal analysis. So we have already talked about nodal analysis. Now the thing is how to apply that in AC circuits. The major thing is this only, how to apply in AC circuits. So we will see how it will be done. First of all, you see the voltage source, and in the voltage source we have 20 cos 4t. Actually, whenever we are going for AC circuit analysis, we will be using complex numbers. So all these quantities should be represented in complex domain. Complex number means x plus jy. We will not use here iota because I is for current, so you will use j. So any complex number is generally represented by j like this. Now we will try to convert all these quantities in the complex number domain. So you see this one, 20 cos 4t so generally the notation is like this: v cos omega t plus phi. Okay, v cos or sine omega t plus phi. Any AC voltage is represented by this thing. Okay, so here I am having 20 cos 4t. It means 20 cos omega t. It means omega is 4. So omega is 4. Then after that, it should be actually omega t plus phi. So phi is not here. In general notation, it should be omega t plus phi, but here it is just cos 4t. After that, there is nothing. It means phi is 0. The phase angle is 0. Phase angle is 0 for this case. After that, we will convert this capacitance into complex number, and this inductance in complex number domain. सर बोलो सर अटेंडेंस हो गया यार, क्या अभी नेट प्रॉब्लम है, आ गया। मतलब समझा नहीं, कौन आए हो? सर कौन, नाम बताओ। विजय कुमार A14। हाँ वेलकम, लेकिन चले मत जाना। हाँ ठीक है सर, ओके। पूरी क्लास लगा के जाना, नहीं तो एब्सेंट लगा दूंगा मैं। ओके Okay, so now you see this 20 cos 4t will be represented like this: 20 angle 0. I already told you this is the voltage, and the phase angle is 0. Omega is 4 radian per second. Omega is 4. 20 cos omega t. So 20 is the voltage. 20 angle 0. Phi is 0, and omega is 4 radian per second. Now formula for inductance, for inductive reactance. Inductance will be converted into complex domain by this formula j omega L. J omega L. So omega is 4, L is already given. L is inductance, which is already given here. You can see L is 1 and 0.5. 1 Henry and 0.5 Henry. So inductance is already given. Just j omega L. J is complex domain. Omega is 4. L is 1. So it will be J4. It will be J2. For capacitor, it is 1 by j omega c. The formula is 1 by j omega c. So j is there, omega is 4, and c is 0.1. So it comes out to be minus j 2.5. I should tell you that how it is minus, because some of you will not be able to understand the complex number domain. So
it is 1 by j into 4 into 0.1. I am talking about this one. So now this will be multiplied for 4 into 0.1, 0.4, and 0.4, if it goes up, it will be 2.5. So it will be 2.5 j by j. Now it is downward, so what I will do, I will multiply, I will rationalize it. It will be, I will multiply with j in the numerator and denominator. So 25j it will be, and j, this j into j in the denominator, j into j, you know, j into j is j square. j square कितना होता है पता है किसी को? j square और iota square कितना होता है? Iota square, what is the value? Anybody? -1 सर। सर आयोटा स्क्वायर -1 होता है ना सर? -1 -1, सही जवाब, correct. So this will be -1, so it will be this only. That's why we are writing it like this, minus j 2.5. So for capacitor, the capacitive reactance is converted like this. Okay, so this is the complex domain. For inductor, it is j omega l. So this is the complex domain. For voltage or current, whatever, it should be 20 angle phase angle. Phase angle here is 0, and omega will be 4. So omega will be used here. You can see this is omega. So 4 is being used here. This you have to do wherever question is like this. Okay, like the previous one, like this, where capacitance and inductance are given in Farad and Henry. Okay, but in some questions this will not be the case. In some questions it will be better like this. This question is having, you don't have to convert it, it is already in the complex domain. You don't have to do all those calculations because it is already in the complex domain. You can see capacitance is -j2, inductance is j5, capacitance is -j4, and current and voltages are in complex number only. So all these are in complex number domain. Okay, this is polar form and this is rectangular form. There are two forms of complex numbers. One is r angle theta, another is x plus j iota, jy or iota y. So this is polar form, this is rectangular form, and I hope you know how to go from polar to rectangular, rectangular to polar. Okay, so this is polar form, and this is also polar form, this is also polar form. Whenever you solve the question, all should be in same form. So polar has to be converted into rectangular, polar form has to be converted into rectangular. कुछ लोग सिर्फ अटेंडेंस लगाने में बिजी रहते हैं, ये नहीं कि अपना पढ़ाई का ध्यान दें यहाँ पे. प्लीज कंसंट्रेट सर, हम तो है सर. चलो अच्छी बात है, मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ जो समझ चुके होंगे, किनको बोल रहा हूँ मैं. ओके सर. ओके ओके, सो what I am telling is, while solving all these things, you should know how to convert polar form of a complex number into rectangular form. This is very, very crucial. Okay, polar form and rectangular form. So we have been talking about this question. I will go to the previous one. We were talking about this. Once we have got all these things, now we can write it here. So this is going to be the circuit now. If you are if your complex number is written like this, x plus jy, ये नोट कर लेना या फिर बुक में है वैसे ही, jy, x plus jy, then r will be, if you have studied complex number you might be knowing also, r will be, क्या होता है मैग्नीट्यूड, क्या होता है कॉम्प्लेक्स नंबर का? व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर? कैन एनीबॉडी टेल मी? बोलो, किसी को पता है मैग्नीट्यूड ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर?
under the root x square plus y square. That's it. So r will be under the root x square plus y square. और थीटा क्या होता है? थीटा या फाई टेंजेंट इनवर्स y by x. Tangent inverse y by x. Imaginary part by real part. That will be the argument. So now this complex number can be represented by this also, r angle theta. So this formula can be used to go from real part, rectangular domain to polar domain, rectangular form to polar form. Okay, this can be used to go from rectangular form to polar form. And if you want to go from polar to rectangular, then the formulas are r cos theta and r sin theta. The real part will be r cos theta and the imaginary part will be r sin theta. Y will be r sin theta, x will be r cos theta. So you can get x plus jy, that will be the rectangular form. Rectangular form of complex number, real and polar form of complex number will be very, very useful here. You can always use calculator for this. Calculator can also be used to go into polar to rectangular or rectangular to polar. I will tell how to do that. Okay. So let us proceed further. Once you have all these things in the circuit, you can move forward like this. So now nothing is to be done. You just have to apply KVL. KCL at node 1, and then you can get it into voltage form. So basically you are applying nodal analysis. You can see here this current, and this current. So three currents are there. This current I1 is equal to Ix plus I2. You can see I1 is equal to Ix, capital X, okay, Ix, it is there already, plus I2. So if you go like this, I1 kitna hai? I1 is, now for I1 is this voltage minus this voltage divided by 10. This current is I1 and it is 20 minus V1 divided by 10. This current will be V1 by this thing minus J2.5. But sir, 20, sir, 20 is in polar form. 20 is in polar form, and sir, 10 ohm is in rectangular form. अभी रेक्टेंगुलर में कर लेंगे उसको, नो प्रॉब्लम. अभी बस केवल केवीएल देखो मैं कैसे लगा रहा हूँ नोडल. वी विल कन्वर्ट इट, नो प्रॉब्लम एट ऑल. वी हैव टू कन्वर्ट इट. और कन्वर्ट होके कैसा बनेगा देखो, आर एंगल थीटा है हमारे पास, कन्वर्ट भी कर लेते कोई बात नहीं. 20 एंगल 0, 20 एंगल 0 मींस आर इज 20, थीटा इज 0. तो एक्स क्या होगा? एक्स क्या होता है? आर कॉस थीटा. आर मींस 20, 20 कॉस 0, 20 कॉस 0 प्लस वाई. वाई कितना है? आर साइन थीटा. आर साइन थीटा मींस 20 साइन 0. साइन 0 कितना होता है? 0. You have to go from polar form to rectangular form, so you will be applying the formula r cos theta plus j r sin theta. R cos theta means 20 cos 0. Cos 0 is 1, so it will be 20. Okay, plus j r sin theta, it means plus 20 sin 0. Sin 0 is 0, so it will not be having any imaginary part. This is just the real part. So rectangular form of this 20 angle 0 will be 20 plus J0, because no imaginary part is there. J0. I hope you are getting. जिसको समझ नहीं आया है वो बता सकता है. So now we are applying KVL here. KCL. We are applying nodal analysis. So this current is 20 by 20 minus V1 by 10. This is V1 by minus J2.5. And this current will be V1 minus V2 divided by J4. V1 minus V2 divided by J4. So I
I can have this equation. I hope you got it now. This equation, I1, Ix, I2. This is the nodal equation 1. Now this has to be simplified. Simplify कैसे करना है? कॉम्प्लेक्स नंबर को सॉल्व करना पड़ेगा. बहुत सारे लोग प्रॉक्सी मारते होंगे मुझे लगता है इसमें, समर क्लास में. सर इसमें प्रॉक्सी कैसे? सर प्रॉक्सी कैसे हमारे सर? प्रॉक्सी ऐसे कि तुम्हारा दोस्त सो रहा है तो तुमने अपने फोन पे 2 फोन ले लिए, उसका भी चला रहे हो, अपना भी चला रहे हो. सर रेडोन कर रहा होगा, सर दोनों कर रहा है. हाँ रेडोन सब कुछ तो रेडोन ही करता है भाई, तुम लोग तो बहुत शरीफ आदमी हो. सर अभी दोस्त भी घर पे हैं, पास में कोई नहीं है. अच्छा चलो अच्छी बात है. ठीक है आगे देखो. So 20 minus v1 by 10. So this has to be simplified. Okay, so this for this you need to rationalize or whatever you do, but you have to simplify it. Just mathematics, but you should practice it. Otherwise, you will not be able to do it. अपने आप करोगे तो पता चल जाएगा. ठीक है, इसको एक बार करके देखो अगर करना हो तो, नहीं तो मैं फिर आगे बढ़ूँ. इसमें कुछ नहीं है. J4 को यहाँ पे तुमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डिवाइड भी कर दोगे J4, और ऐसे ही इसको भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे, और बाकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, एलसीएम ले लो, जो भी करना है. ठीक है. इट कैन बी सॉल्व्ड इन नंबर ऑफ वेज. जस्ट यू हैव टू सॉल्व इट and then collect all real part and imaginary part so that this can be written like this. सर -20 होगा ना सर इसमें नोट ऑन में सर? नहीं +20 रहेगा सर. नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है ना सर? नहीं, हम केवीएल नहीं लगा रहे हैं भाई, केवीएल नहीं लगा रहे हैं. सॉरी सर. ये हाँ केसीएल लगा रहे हैं. दिस वोल्टेज माइनस दिस वोल्टेज, क्योंकि करंट ऐसे जा रहा है ना, तो ये हायर पोटेंशियल है. हायर पोटेंशियल माइनस लोअर पोटेंशियल डिवाइड बाय 10. और हायर पोटेंशियल कितना है? +20 है, इसलिए लिखा है. वो केवीएल पे होता है, केवीएल में. ठीक है सर. ओके, तो मुझे बस ये बताओ कि विल यू बी एबल टू सॉल्व दिस थिंग और आई शुड डू. यहाँ से इस इक्वेशन से ये कैसे आया है ये समझ में आ जाएगा? कर लोगे या फिर मैं करके दिखाऊं? सर करके दिखाऊंगा. हाँ सर कर दीजिए सर. हाँ करके अगर दिखाना है तो मैं कॉपी पे करके फिर तुमको फोटो भेज दूंगा एलपीयू लाइव पे. ओके सर. क्योंकि यहाँ पे माउस से थोड़ी लिख सकता हूँ. ठीक है सर. ठीक है सर. यहाँ पे -J2.5 और J4 का एलसीएम कैसे लेंगे? मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों को? पहले उनको रैशनलाइज करना पड़ेगा. अच्छा सर, सॉल्व करके भेज दीजिएगा फिर. कोई बात नहीं, हम सॉल्व करके दे देंगे. एक बार सर हम लोग ठीक है. ओके सर. ओके, हम लोग ट्राई भी कर रहे हैं, हो जाए तो सही है. नहीं तो फिर मैं करके दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है. आई विल डू इट. ओके, अभी हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं. बिल्कुल सर, बिल्कुल. आफ्टर दैट यू कैन गो फॉर नोट 2. नोट 2 पे इक्वेशन देखो क्या बनेगा. नोट 2 का इक्वेशन कोई बता सकता है क्या? रोल नंबर बताएगा. 20 कौन है रोल नंबर? बोलेगा ही नहीं. होगा भी तो, वैसे तो होगा ही नहीं. 20 कौन है? रोल नंबर 20 है ही नहीं. एब्सेंट लगाऊंगा आज मैं. सर जयप्रकाश धार इज 20 सर. रोल नंबर 20 कौन है ये बताओ. मैसेज तो किया सर जयप्रकाश धार. मैसेज किया सर 20 जयप्रकाश. मैसेज किया. अच्छा अभी देख लेता हूँ मैं. माइक्रोफोन इज नॉट वर्किंग सर. जयप्रकाश धार 20 जयप्रकाश धार. अच्छा तो बताओ यहाँ पे नोट 2 पे क्या बनेगा? नोडल एनालिसिस, नोडल इक्वेशन बताओ. मिस्टर जॉय प्रकाश धार, कैन यू जस्ट टेल मी द नोडल सर उसका माइक्रोफोन
काम नहीं कर रहा है सर। क्या है यार तुम लोग। अच्छा ये श्रीकांत बताएगा, श्रीकांत रोल नंबर 30। अभी गर्लफ्रेंड से बात करना होगा तो तुम्हारा माइक्रोफोन चालू हो जाएगा। बताओ जल्दी से। श्रीकांत बोलो, तुमको आता है कि नहीं आता है? कोई भी कुछ नहीं बोलता। सर मैं ट्राई किया हूँ, बोलूं? सर मैं आई बोलूं एम सर? इन जर्नी। अच्छा कौन बोल रहा है? बोलो बोलो। कौन बोलो बोलो। V1 by plus 2j is equal to V2 by outward. अच्छा V1 माइनस V2 बाय J4 प्लस 2ix प्लस 2ix Plus is equal to V2 by V2 by 5 J2. ओमेगा 5 ओमेगा 5 ओमेगा। ओमेगा कहाँ से आ गया? सर J2 सर V2 by J2 ठीक है ठीक है ठीक है। सो दिस इज द इक्वेशन यू कैन सी 2ix plus V1 minus V2 by J4 is equal to V2 by J2. I hope everybody is getting this, and this can be simplified further, but before that Ix has to be replaced. Ix, and we already know Ix कितना है. Ix is, you can see here, Ix is V1 by minus J2.5. Ix जो है, Ix is V1 by minus J2.5. This is Ix, so I can put it here. Okay, so I will be getting this thing. So after putting Ix, I can get this one. So it is, see, nodal, the concept is same. Concept of nodal analysis is not different. The main thing is how to solve it, because here you have to deal with complex numbers. That is the case. Otherwise, all other things are similar to DC circuits. So now Ix is V1 by minus J2.5. If you put it here, I will be getting this equation. Now this can be again simplified to get this one. इसको फिर से simplify करके you will be getting 11V1 plus 15V2. I will upload the sheet after solving it manually. Okay, no problem at all. Don't worry. जिसको आ गया अच्छी बात है, जिसको नहीं आया I will explain it further. उसके बाद if you are having clear with these two equations, I need to find V1 and V2 with these two equations. Okay, so it's not a big deal. I can do it now. It can be solved by Cramer's rule, as you can see here. So I hope you know Cramer's rule. You just write the matrix here like this. You find the determinant delta. Delta is like this. Again, it is just complex numbers, nothing else. Okay, simple addition division it will be. So now after that, like you have calculated delta, you have calculated delta 1, you have calculated delta 2. Okay, now delta 1 by delta, delta 2 by delta will be V1 and V2. But how to solve it? 300 by 15 minus J by 5. So how to solve it? Better is to convert it into polar form. See, whenever complex numbers are added or subtracted, it will be done in rectangular form, iota form, x plus jy form. And if these complex numbers are to be divided or multiplied, then they should be in polar form. Multiplication और division के time पे polar form पे रहना चाहिए, और अगर addition और subtraction है तो rectangular form में रहना चाहिए. तो यहाँ पर 300 by 15 minus J5 है, तो उसको हमें क्या करना पड़ेगा? इसमें करना पड़ेगा, ठीक है, पोलर फॉर्म में. कैलकुलेटर, तुम कैलकुलेटर में यूज करना आता है तुमको ये? नो सर. पोलर टू वेक्टर और वेक्टर टू पोलर आता है सर कैलकुलेटर में.
मैं देखता हूं अगर मेरे पास पड़ा है तो कैलकुलेटर में मैं करके दिखाता हूं तुमको, नहीं तो तुम कभी भी अपने आप भी कर सकते हो, इतना कोई इशू नहीं है बहुत बड़ा। तो उसके बाद कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। Just you are applying Cramer's rule and taking care of the polar form or rectangular form, you can get these answers V1 and V2. कैलकुलेटर दिख रहा है सबको? यस सर। यस बटन दबाओ फिर इसका। दबा दो सर, हमारी स्क्रीन टूट जाएगा। सर नहीं है। Okay, so as you can see, it was here in the question. -15 minus J5. So from mode you will go to complex. Okay, so press 2. After that 15 minus J5. So 15 minus 5 iota. Iota you can put from shift ENG. ठीक है, fine. Now you want to go into polar form. So press shift and this यस सर shift and plus r theta, then equal to 15.8 और एंगल कहाँ से आएगा? सर रिपीट कर दो प्लीज। एंगल नहीं है पता चल रहा कहाँ से आएगा एंगल, इसके आगे आता है एंगल। तो इफ यू प्रेस दिस कर्सर बार, दिस वन इट कैन शो द एंगल आल्सो। ठीक है, यहाँ पे आगे एंगल भी आता है। It is r theta, so this r is 15.8 and theta will be here somewhere after this. Okay, so this is how you can use the calculator to convert
rectangular form into polar form. Okay, and if you want to go from polar to rectangular, then you should write like this this 18.4, this 18.97, whatever you say. Okay, 55 angle will come from here. एंगल का निशान कहाँ बना है? ये रहा, this one. 55 angle 25, suppose. Okay, so this is r and theta. Now this has to be converted into rectangular form. So shift and then negative, this one. So this will become 49.84. This is the real part, and after that there will be imaginary part also. If you press this, you can get the imaginary part also. Okay, so this is how you get you convert polar form into rectangular form. So this is just how to use calculator to go from polar to rectangular. So once you have both of these, let me share the PPT with you. So once this numerator and denominator both are in polar form, you can divide them and you will be getting this thing. Okay, so this is how you go for solving complex numbers. Those who are still not getting, they can refer this book I can share with you. They can go to this, let me tell you. I have already given you the book, and in this book you have now you can see here. So you can go to this Alexander Sadiku book and you can go to 9th chapter for more details about complex numbers. You can see here whatever I am telling you here. It is visible. Rectangular form, polar form, exponential form, and all those formulas are already given here. Yeah. दिख रहा है सबको ना? And if you like see for addition and subtraction, how to go for these complex numbers, how to solve these complex numbers, it is given. And then there are certain examples are also given. You can go ahead with these like this. So you are given with these things only in the questions. You have to solve like these. Okay, so if you are able to do this, then you can solve those things also. Rectangular to polar, polar to rectangular, these are all given. Okay, try to solve them. If you are able to do this, you can solve all the circuits. So concepts are going to be the same for AC circuits. Okay, all those theorems, all those laws, everything is same. Just it is how to solve the AC circuit. That is how to solve the complex numbers. That's it. And complex numbers, it is not easy. I will solve that how to get those equations, and further also I will upload the photos for that particular question. But the things are not difficult. Please, if you practice 1 or 2 questions, it will be done. Okay. So we go ahead with the next question. Can anybody tell me? Okay.
there are 4 meshes. Okay, so I will ask you the mesh equation. Here I will be having a super mesh. Here you have to apply mesh analysis. This is going to be the super mesh. This is one mesh and this is another mesh. You just have to write the mesh equations. So can anybody like कौन बताएगा? निमिष सिंह हो तुम? ये तो बोलते ही नहीं हो वैसे भी. अयान भोवाल. हाँ जी सर. जरा इक्वेशन बताओ सुपर मेश का. इस सुपर मेश के लिए इक्वेशन बताओ मुझे. करंट लेना है तो करंट यहाँ पे ले लो. एक मैं बता देता हूँ करंट कौन सा लेना है तुमने. ऐसे ले लो I1 I2 I3 I4. ठीक है, अब बताओ. देखना नहीं स्क्रीन में. बताओगे कि नहीं बताओगे?